بسم الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, ucapan syukur atau perkataan tanda syukur atau terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, rahmat nang paling ganal, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala mendatangkan gasan kita seorang yang memberi petunjuk untuk diikuti jalannya menuju bahagia dunia dan akhirat, yaitu Habibuna Sayyidina Muhammad. Kita mendapatakan rahmat sehat, dan dengan sehat itu Allah Subhanahu wa Ta'ala pulang malam ini mengumpulakan kita di sini. Salawas betahan bulan puasa. Mudah-mudahan tertanam niat kita berataan dengan berkumpulnya di sini, kita handak manggawi perintah daripada Allah melewati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu kewajiban kita sebagai kaum muslimin wal muslimat untuk menuntut akan ilmu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan berkat syafaatnya Rasulullah dan menyenangkanlah hati Rasulullah dengan apa nang kita gawi malam ini, yaitu mengikut apa nang disampaikan sidin, kewajiban gasan kita kaum muslimin wal muslimat. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Kewajiban kita mudah-mudahan menyenangkan hati Habibuna Sayyidina Muhammad dan mudah-mudahan dapat ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita ini duduk di sini berharap kita kepada Allah, berkat Rasulullah, dicatat oleh malaikat sebagai gawian ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dikisahakan, ulama mengisahkan dari sumber sebuah hadis bahwasanya malaikat itu hadir kumpul di tengah-tengah majelis. Bila majelis ini bubar, malaikat kena bulikan. Nya melapor kepada Allah. Nah, mudah-mudahan kita digolongkan dalam catatan malaikat yang melaporkan kita kepada Allah itu, kita digolongkan sebagai hamba nang baibadah. Kita diperintah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah memerintahkan. Jadi amun kada handak maasi jua apa jar Rasulullah, Rasulullah nang menyuruh nih. Jadi kaya apa handak mendapatakan suka dan senangnya atau berniat handak berjumpa lawan Rasulullah, amun nang disuruh sidin kada handak digawi. Salah satu suruhan Rasulullah napa fiilnya fiil amar. Ujar Rasulullah, "Kun aliman." Kita disuruh jadi urang alim. Disuruh oleh Rasulullah jadi urang alim. Bila kada kawa jua jadi urang alim, au muta'alliman. Jadilah urang nang balajar dengan mamutalaah kembali kitab-kitab. Belajar kembali, ayo ulangi, kita mutalaahi. Kada kawa jua, mamutalaah kitab kada kawa jua, belajar kada kawa jua, au sami'an. Jadilah urang nang mandangar, mandangarakan ilmu, kada kawa mandangarakan barang. Ini Rasulullah nang manyuruh. Jadi guru ulama-ulama tu manyampaiakan aja apa nang didangarakan, ilmu. Nang didangarakan tu ilmu, nang mana ilmu nang didangarakan itu benar-benar ilmunya dari ulama, sumbernya Rasulullah. Jangan manyimpang nang disampaiakan. Jangan. Kada kawa jua mandangarakan. Ujar Rasulullah, kada kawa jua mandangarakan, au muhibban. Jadilah urang nang cinta. Rasulullah nang manyuruh nih. Jadi silahkan aja kada maasi lawan nang tukang sampai, kada apa-apa. Tapi tolong jangan ditolak itu bila sudah datang dari Rasulullah. Belajar sudah kada, alim kada, mandangarakan indah, sarek pulang. Kaya apa hukumnya? Sarek pulang. Nyaring banar mic-nya jadi ya, teganggu guring. Misal, apa itu nang dibacakan menyinggung tuh, menyinggung. Nah, apa jar ulama nang disampaiakan oleh urang-urang dahulu, nang dibacakan oleh urang-urang alim, napa? Ulama-ulama itu bila inya managur atau sarek, inya itu sayang. Tahulah? Inya sarek atau managur itu tandanya sayang. Jadi jangan salah. Jadi nang kita pelajarakan nang ujar Rasulullah itu, nang kita dangarakan tu ilmu nang mana? Ilmu nang sumbernya dari Al-Quran, dari hadis, dari ijma, itu nang didangarakan. Pendapat siapa nang kita pakai? Pendapat ulama. Ulama nang mana? Ulama warasatul anbiya. Ini tampulu di YouTube jua nih lah. Wah, ini banyak timbulan ulama, guru-guru, terutama ulama nang banyak. Tapi alhamdulillah kita di Kalimantan mudah-mudahan diselamatakan Allah. Nang mana ulama-ulama atau ini gus, buhan gus nang banyak nih. Inya membawa urang-urang membenci atau kada mempercayai zuriyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu bubuhan Ba'alawi. Ini hati-hati, adu dombanya ganal banar. Itu bukan ulama, karena sudah berbeda pendapat dengan ajaran-ajaran ulama terdahulu. Ulama terdahulu sangat mencintai juriatnya Rasulullah, sangat percaya adanya habaib. Ulama dahulu. Nah, andai, ini andai. Ini andai nih. Habaib-habaib nang ujar ulama nang di Jawa tu nah, ini terbuka aja, nang ada di Jawa, daerah Jawa sana saat ini nah, nang mengaduakan, membuat sidang, membuat tes DNA. Andai kata itu kada sahih, kaya apa dengan Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas? Jadi Ratibul Attas tu batal ai lah. Hancur ai lah kaitu nah. Ini aku mau nyampaiakan di sini sebenarnya kok tempatnya, cuman akibat masuk ke YouTube ini nyaman nang lain mendangar. Supaya jadi ilmu, menambah keyakinan dan pegangan, jangan terubah keyakinan. Kita sudah akhir zaman. Jangan terubah. Cintai Rasulullah dan zuriati Rasulullah. Mencintai Rasulullah kada sempurna bila kada mencintai wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Siapa itu? Ialah zuriyah-zuriyahnya Rasulullah. Hati-hati, di Jawa sudah banyak nih. Kita dibawanya, maka dalilnya harat jua. Jangan kita paraki. Bila kita ada nang kakaitu, membawa kita supaya kada mempercayai lagi lawan zuriyahnya Rasulullah, bahkan usir aja jadinya dari Indonesia, kaitulah. Bilanya ada aku nang memimpin, kita pukuli. Habis sudah, kita pukuli bilanya ada. Itu lain ulama, lain guru, apa itu, pengacau. Hati-hati banar. Sampai di sidang sudah. Nang kita takutanakan apa ya? Kalau-kalau bujur perkataan Habib Umar. Perkataan Habib Umar Hafiz apa? Aku takutan jar sidin, jangan-jangan satu ketika habaib di Indonesia nih akan dipulangkan ke Yaman. Kada hancur lah negara kita lah. Amun kada ada lagi nang alim, siapa nang kita pandang? Jadi banyak bertentangan dengan akal. Kita kembali ke kewajiban kita sebagai kaum muslimin wal muslimat dalam hal menuntut ilmu, kita mengambil dasar daripada perkataan ulama-ulama terdahulu nang sahih, nang andai kata ada nabi setelah Nabi Rasulullah, ini jadi nabi, saking mulianya. Siapa? Seorang Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu taala, dalam perkataan sidin nang tertulis, yaitu sebuah kitab tak apa, Ayyuhal Walad. Kita baca tafsirnya. Itu sumber kita lah. Lihat nang membawa kitab, malam ini kita masuk ke nasihat nang ke-12. Nasihat nang ke-12. Jadi mudah-mudahan kita di akhir zaman ini diberi Allah pertolongan, sabar, ikhlas dari segala cobaan. Nya di akhir zaman ini fitnah merajalela, hasut merajalela. Musibah nang paling ganal di akhir zaman ini ialah urang kada kawa lagi bapikir, pahamlah? Bapikir apa? Memikirakan, membedakan ini baik dan ini buruk tuh kada kawanya lagi. Kada kawa, seolah-olah otak tuh buntu. Seolah-olah otak tuh buntu, kada kawa memikirakan nang mana baik, nang mana nang kada, nang mana salah, nang mana benar tuh kada kawanya membedakan. Itu musibah nang ganal. Kita baca dalam kitab dulu lah. Insyaallah kita lihat ini. Lihat tombol kitab. Berkata seorang ulama dalam kitab ini, ujar sidin, nasihat nang ke-12, sambungan kita sebelum puasa, sebelum Ramadan. Wahai anakku yang tercinta, jar sidin, ketahui bahwasanya sebahagian daripada masalah nang engkau tanyakan kepadaku itu tidak dapat dijawab dengan tulisan ataupun perkataan. Tetapi, jar sidin, bila engkau telah sampai kepada hakikat halnya setelah beramal dengannya, maka barulah engkau akan paham. Kalau engkau belum sampai ke sana, maka engkau belum mengetahui, karena masalah ini adalah masalah zauqiyah. Zauqiyah, yaitu masalah nang tidak dapat dipaham dengan sebenarnya kecuali setelah dirasai oleh seseorang akan hakikatnya. Maka masalah seperti ini tidak dapat disifatkan dengan perkataan, tetapi mesti dengan dijawab, dicoba, dan dirasai. Seperti manisnya sesuatu nang manis dan pahitnya sesuatu yang pahit, maka hal ini tidak dapat diketahui kecuali dengan dirasai. Sidin membahasakan masalah apa? Judulnya apa tadi? Nang dimasalahkan sidin, aku, jar sidin, kada kawa menjawab tatakunan ikam. Maksud sidin ini masalah apa? Masalah ilmu. Masalah ilmu. Jadi andai kata, jar sidin, ikam batakun lawan aku, kaya apa garang hakikatnya atau nyamannya ilmu tu kaya apa? Dijawab oleh sidin, bila ikam bujur-bujur manjalanakan apa nang ikam dapat dari belajar itu, artinya ilmu nang ikam belajar itu lalu ikam pakai, di situ ikam hanyar tahu nikmatnya. Amun ikam belajar aja bahimat, tapi ikam kada mamakai, ikam kada tahu nikmatnya ilmu. Kada tahu ikam nikmatnya ilmu. Kenapa? Ikam balajar aja. Balajar aja. Salahkah? Kada. Lalu dalam hal belajar itu kita dituntut dua hal. Nang kita pelajari itu dapatnya dari mana? Nang kadua, nang kita pelajari itu benarkah sumbernya? Jangan-jangan nang kita belajar itu hanya keluar dari mulut, hati, nang nafsu duniawi. Ini sudah dipahamakan arti dunia wahini. Ditafsirakan gin lapas. Makanya sampai-sampai ada himbauan kalau tafsir itu jangan membawa kata-kata kafir aja. Nah, maka Qur'annya ya ayyuhal kafirun. Ngaran nang menyampaikan nafsu sudah duniawi, kalau ada nang tersinggung ya, kalau diampihakan orang macam-macam, lalu tafsirnya diubah. Artinya napa? Bila belajar wadah nang bujur-bujur, dapat ikam, ikam kada tahu nikmatnya ilmu lagi. Amun kada memakainya. Pakai, amun kada dipakai, kada tahu diapa-apa. Jadi handak merasainya, jalanakan dahulu. Nang dapat ilmu nang kita pelajari itu nah dari Rasulullah, kayapa gerang nikmatnya, pakai. Bila nang halal katakan halal, gawi. Bila nang haram nyatakan haram, tinggalakan. Kada nyaman kena jalan urang mun kada umpat, kada apa-apa, kada nyaman. Kada ada hukum kada nyaman, kada ada. Jelas lah. Anu kena tahungkil lawan urang kena mun kita kada umpat urang, tahungkil lawan urang kada apa-apa, asal jangan tahungkil lawan Rasulullah. Itu prinsipnya. Karena bila kita sudah habis umur kena dikubur, kita kada ditakunakan, "Eh, juang ikam kenapa kada bakawan si anu semalam?" Kada. Kada takunakan itu kada. Insya Allah akan selamat bila kita kawa menghindar kalau itu haram. Hindari. Jangan takutan. Kada dikawani urang kena karena aku kada umpat urang. Padahal itu haram. Itu nang kita takutanakan. Padahal Rasulullah manangat, kita kada takutan lawan tatangatan Rasulullah. Nah, di situlah ilmu itu bila dipakai, nikmat itu ketahuan. Lihat di kitab, seperti dihikayatkan bahwasanya ada seorang nang mati. Nah, di sini menamsilakan sini mati pucuk, paham lah mati pucuk. Ujar bahasa Arabnya tuh ainin. Jadi bahasa Arab tuh ainin, ujar kita tuh napa, impoten, paham lah. Nang intu nah Jul, paham lah Jul. Ini jangan-jangan ini Jul kakak itu siapa nih? Nang intu Jul, kada mau hidup, paham lah. Nah, urang nang mati pucuk ini, ujar ulama, manulis surat kepada kawannya. Manulis surat jua, minta untuk menarangkan kepadanya akan kelezatan jima itu bagaimana. Betakun, kaya apa gerang lezatnya jima. Nah, lalu kawannya tadi menjawab, ujar Imam Ghazali, dijawab oleh kawannya. Apa jar kawannya? Sebenarnya sebelum ini aku hanya tahu bahwa engkau, apa? Nah, dibalakkan dengan penyakit mati pucuk, dan sekarang ini aku tahu bahwa engkau bukan hanya sekadar itu, tetapi ditambah lagi dengan penyakit bungul. Jar kawannya nih. Nah, jar kawannya, hanyar aku tahu. Selama ini rupanya ikam kada tahu nikmatnya jima, berarti ikam ni mati pucuk, dan ikam ini dua penyakit berarti, jar kawannya. Sebuting penyakit itu, sebutingnya penyakit bungul. Kenapa? Nah, karena ujar kitab, kelezatan itu hanya diketahui melalui rasa, yaitu tadi kawakah dikisahakannya, mengisahkan kaya apa nikmatnya, kawakah kada kawa amun kada dijalani. Mabila dicoba baru diketahui. Jadi kaitu jua ilmu. Jikalau engkau belum pernah mencobanya, maka engkau sudah pasti tidak akan mengetahuinya. Hal ini tidak dapat diketahui dengan perkataan atau tulisan. Jadi kada kawa menerangakan kaya apa gerang nyamannya orang memakai ilmu. Makanya ilmu itu amun dipakai, amun dipakai nih, asal bujur ilmunya tuh bujur-bujur dari ulama nang bersumber kepada Rasulullah, artinya benar-benar ajaran Rasulullah, kadada nang membawa mudaratnya itu, kadada. Kadada nang membawa mudarat, ilmu tuh kadada nang membawa mudarat, kadada. Pasti menyelamatkan kita, walaupun nang kita jalani itu pedih rasanya, sakit rasanya, betantangan lawan kehendak kita. Nah, di ujungnya itu kena hanyar tahu nikmatnya. Oh, barakat menjalanakan ilmu. Apa ilmu nang dijalanakan nang paling dijaga? Manggawi perjalanan syariat. Nang digawi nih, apa? Manggawi perjalanan syariat itu manggawi daripada sunnahnya Rasulullah. Contoh, kita baudu aja. Ini perjalanan syariat. Kita baudu, Rasulullah udu kaya ini. Bakakumur kaya ini, ya lah. Nah, membasuh tangan kaya ini, memasukkan banyu ke hidung kaya ini, membasuh muha kaya ini, sampai kita napa mengerjakan sembahyang, berdiri betul kaya ini, takbiratul ihram kaya ini, sampai salam, kita umpati tarus, itu ngarannya perilaku syariat mengikuti sunnah Rasulullah. Jangan dirusak pulang. Nang merusak ibadah itu, karena ujar hadis Rasulullah menyatakan, kena ibadah tu hancur. Laksana api nang membakar kayu bakar. Apa-apa nang menghancur ibadah kita itu, apa nang menghancurnya? Perbuatan maksiat. Nah, maksiat itu ada dua. Ada maksiat zahir dan ada maksiat batin. Maksiat zahir itu kita bermaksiat apabila itu dilarang oleh Rasulullah, maksiat tu ngarannya. Apabila dilarang oleh Rasulullah jangan menggawinya, berarti maksiat ngarannya. Nah, begitu juga dengan maksiat hati. Nah, maksiat hati ini nang dijaga behimat. Kalau penyakit di awak masih kawa diobat, kalau penyakit di hati ini nang bahaya. Apa penyakit di hati? Iri, dengki, iyalah. Dari hiri timbul dengki. Dangki jadinya. Ujar bahasa kita napa? Dangki. Padahal bahasa Arabnya dingki. Ujar bahasa Indonesianya dengki. Nah, inya Arab tu kada be-e, iyalah. Kasrah, fathah, dhammah. Ada dingki. Maka kebanyakan hati ini, penyakit yang ini bahaya. Dengki ini, bila sudah iri, lah iri, timbul dengki. Nah, di sini nang bahayanya. Nang mana dengki ini bisa merusak banar sudah. Merusak banar ini dengki ini. Belum kena masuk ke sombong. Belum. Nah, bila sudah masuk ke sombong tu, bila setiap sombong tu sudah, itu inya handak jadi Allah Ta'ala. Bila urang tu sombong, dalam kitab Tanqihul Aqyas, berarti inya diam-diam handak jadi Allah. Itu inya. Dari dengki itu bahaya. Nah, penyakit hati, ini penyakit nang di dalam. Jadi bagus, pemandiran bagus, ibadah bagus, tapi di dalam hati ada penyakit. Nah, menghancurakan ibadah jua nih. Iri dahulu, hati-hatilah. Akibat hiri itu tahulah. Ingatkah sejarah nang sampai babunuhan anak Nabiullah Adam alaihissalam antara Habil lawan Qabil? Ayo, Habil lawan Kabil sampai babunuhan gara-gara hiri. Akhirnya seikung jadi orang Islam atau beriman, seikungnya jadi orang kafir. Akibat hiri sampai bakapiran anak Nabi. Anak Nabi, manusia pertama di dunia. Jadi kada heran mun anak-anak nang wayah ini aja lah. Kenapa? Ini anak Nabi. Mun anak nang wayah ini jangan anak Nabi lah. Paling-paling ngarannya Nabi. Kita ngaran Tuhan gini ada kalau lah ngarannya. Ini anak Nabi, Habil dan Kabil. Nah, menjadiakan seikung jadi beiman, seikung jadi kafir. Jadi tumatan anak Nabi Adam itulah nang menimbulakan orang-orang kafir. Jadi tumat dahulu penyakit ini sudah ada. Terus kenapa dikisahakan? Amun kita sudah tahu penyakit itu sudah ada, kita ai nang hati-hati, pahamlah. Contoh, ini contoh. Di Batang tuh ada buaya. Bahadang buaya. Tumatan bahari buaya nitu. Ngaran kita sudah tahu, nyaman ai kalau menghindar. Mapa kita bacabur kaya itu nah. Kita sudah tahu. Nang mana dari nang Kabil ini, di sinilah inya menimbulakan katurunan-katurunan nang kada baiman. Sampai ada anak sidin jua babinian, Unuk bintu Adam. Unuk bintu Adam, anak Adam ini, nah di sini nang menurunakan jua orang-orang munafik. Kenapa jar? Maka Allah Maha Adil. Justru itulah keadilan Allah supaya kita ini ada pilihan, pahamlah. Amun handak langsung beiman aja, peraya beulah neraka. Maka harus anu surga tu ada, neraka ada, baik tu ada, buruk tu ada. Ini gara-gara hiri, paham lah? Awalnya hiri, makanya hiri itu kada bagus. Iri aja dahulu. Nah, limbah hiri biasanya dengki. Dengki hati ini. Dengki itu tahulah, orang dengki itu. Orang hiri kaya itu jua. Orang hiri itu, kenapa kita jangan abut, jangan dilawan. Setiap orang hiri lawan kita, inya tuh menganggap kita ini di atas pada inya, paham lah? Maka rancak kusampaiakan, kam hakun lah hiri lawan orang gila? Hakun lah? Hah? Bungul banar jar, Allah Ta'ala kenapa ngini maka nang ngintu nang gila aja ka aku jar. Ya ada lah gitu lah. Ya, sampai menyumpah ke Allah Ta'ala. Ya, adalah kita hiri lawan orang nang kita anggap orangnya hidup di bawah, adalah. Adalah kita hiri, kita menganggap orang tu kepintarannya di bawah kita, adalah hiri lah. Pasti nang kita hiri itu kita menganggap inya tu lebih pintar, lebih beiman, lebih sugih, lebih baik, bujur. Iyalah. Pasti hiri. Kada ada pang hiri kalau orang di bawah, berarti kita tuh sudah manang sepatok. Berarti kita manang sudah sepatok, kenapa inya menganggap kita di atas pada inya? Paham lah. Inya tuh merasa di bawah, makanya hiri. Nah, celakanya dengki. Dari dengki ini lalu timbul penyakit terus di hatinya nah. Timbul. Matan makan, ujar nang bini tuhan abahnya, kendaraan hanyar pulang. Iyalah jar, betahan nang laki makan kababungulan tadi. Penyakit banar sudah ini. Liwar bapanyakitnya. Limbah itu apa pulang? Dari dengki ini. Nah, bila sudah timbul dengki ini bahayanya napa? Inya akan mahasut. Urang dihasutnya. Dibawanya urang. Urang dibawanya. Mahasut inya sudah. Dihasutnya, dihasutnya. Dihasut urang nih, nah dihasutnya supaya umpat inya, paham lah? Itu orang hasut sudah. Awalnya iri, dengki. Bila sudah dengki lalu hasut. Dibawanya. Oh, misalnya Ijul anu mengasih teh. Jangan percaya lagi lawan Anang tuh ini, ini. Dihasutnya. Dibawanya pulang oleh Ijul nang ini, dibawanya. Dihasutnya orang ini, dihasutnya. Nya sudah bisi penyakit. Penyakit nang dimilikinya ini penyakit dari syaitan. Setan tuh panas. Lalu membara terus hatinya nah. Penyakitan tuh inya. Membara terus, dibawanya oleh Ijul nang ini, nang ini dibawanya. Ada nang maasinya. Ada nang maasinya. Supaya memperkuat daripada hasutnya itu, lalu inya mengeluarkan fitnah. Mengasit ni kada percaya lalu, julun jangan mengawani Jani, jar Ijul. Jani itu tahulah, itu nang mencucur rumah pian semalam inya, padahal kadada. Supaya memperkuat hasutan tadi, tu inya. Tapi hati-hati jua lah, nauzubillah. Bila kana penyakit nang ngintu sudah belalar ke urangnya, sorang nang hancur apa aja lah. Iih, nang takana hasut ini kada dapat pertolongan Allah. Besiah nang dihasut ini dapat pertolongan Allah, sorang nang celaka. Nah, penyakit batin ngarannya, mahancurakan jua lawan ibadah. Hancur ibadah kita. Jadi, kayapa kita handak merasakan nikmatnya ibadah? Kada kawa. Kenapa? Hancur. Itu menangis. Aku aja padahal ibadah sembahyang tu kada hilang waktu. Sampai aku juhur, asar tu nah, tengah malam aku gawi, jar ibarat. Mangkada, iyalah. Melangkap ya tadi. Kenapa garang? Tahu kenapa kakak ini aja hidup nih? Coba pang diteliti pulang. Jangan-jangan ibadah surang tu hancur. Kada jadi apa-apa. Nah, akibat apa tadi? Mungkin pemandiran surang nang keluar dari hati nang buruk. Mungkin surang ketuju hasut. Mungkin surang ketuju fitnah. Mungkin kita ketuju makan nang haram. Mungkin kita kada ketuju lawan nang baik. Kelihatannya aja ketuju bekumpul lawan nang baik. Ternyata tujuan lain jua pulang. Inya ujar guru kaya itu bari. Kasian aja pang di sini orang alim-alim guru-guru nih. Jadi banyak tujuan orang tuh kada ikhlas beparak nang alim-alim ni kadang-kadang kena. Kenapa? Oh, memaraki guru behimat. Sakalinya tujuannya apa? Bukan mencari rahmat berkahnya, kada. Supaya lakas sugih jadilah. Pulang. Hah? Ada aja tarus tujuan. Kadada nang baiknya. Mudah-mudahan kita ditolong lah. Itu nang mahancurakan daripada ibadah. Jaga, bila sudah ujar Rasulullah tu jangan, jangan. Amun handak tahu nikmatnya, jangan tuntut aja jar kitab jua lah. Ilmu ni tuntut aja tarus. Bilang kada sanggup lagi rumah menampung kitab. Tapi akhirnya napa? Sebuting-buting kada dipakai. Itu kada bailmu ngarannya. Urang bailmu tu dipakai. Bila jangan, jangan. Kaitu aja sudah. Bila gawi, gawi. Bila halal, halal. Haram, haram. Kaitu nah. Jangan hukum kada nyaman. Bila hukum kada nyaman tu bingung sudah. Kada nyaman aku jar. Pulang. Kadada hukumnya itu. Nah, kita masuk nang nasihat ke-13, Jul. Lihat di situ. Wahai anakku yang tercinta, jar Imam Ghazali, wajib ke atas orang nang suluk atau menjalani jalan akhirat, handak berbuat baik nih lah, bahwa ia telah menyempurnakan ampat macam sifat. Ampat macam ni nah, sifat ni dipakai bujur-bujur. Pertama, i'tiqad yang benar, nang tidak ada bid'ah di dalamnya. Maksudnya mengikuti akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi bila ikam handak bujur-bujur baik, nyaman banar kok ilmu ni lah. Ikam handak bujur-bujur baik, mencari mati selamat, handak kena di akhirat selamat, membawa kuitan ikam berataan, handak kaitu kalo. Kita handak selamat kalo, meninggal selamat, dikubur selamat, menghadap Allah kena selamat, membawa kuitan kita, membawa guru-guru kita, kaitu kalo. Nang niat kita, rencana kita nih, kehendak kita itu kalo. Jalani dulu pertama. Niat ikam itu jangan ada niat lain kecuali ikam hanya mencari karidaan Allah. Mun handak mencari suluk, orang handak apa jurang, handak duduk, nang bujur duduk, duduk di beilmu bujur nih, handak menjalanakan bujur-bujur suluk kepada Allah. Nang kita jalanakan itu kadada lain tujuan kecuali mencari karidaan Allah dengan jalan syafaat Rasulullah. Karena kita kada kawa dapat ridha mun kada dapat syafaat Rasulullah dahulu. Kada kawa. Nang kadua, niat dulu lah. Nih, kalau bujur-bujur handak baik, walaupun dahulunya ikam pemabuk, ikam dulu penjudi, ikam dulu penjina, ikam handak baik, bujur-bujur handak ampih, bujur-bujur handak selamat, menyelamatakan kuitan baik nang masih hidup ataupun nang sudah meninggal, jalani ampat hal, jar Imam Ghazali. Apa gawian ikam? Ikam handak bujur-bujur nih, jadi ibarat kita tuh handak suluk, suluk tuh paham lah. Duduk di dalam khalwat, handak beberasih diri, kaitu nah. Handak beberasih diri. Apa tadi? Tanamakan niat bujur-bujur. Kadada mancari nang lain kecuali ikam handak dapat ampunan Allah dan dapat ridha daripada Allah melewati syafaatnya Rasulullah. Itu nang dicari. Nang kadua, ikam bujur-bujur betaubat. Bataubat dengan taubatan nasuha, sehingga ia tidak akan kembali mengerjakan dosa nang pernah dilakuakannya. Ingat-ingat itu, kalau bujur-bujur handak baik. Niat pertama. Nang kadua, taubat. Arti taubat itu bujur-bujur meninggalakan, manyasal, bajanji pulang, kada handak mengulangi. Manyasal gawian nang dahulu sampai manangis. Manyasal. Kada maulangi pulang. Bajanji pulang. Kada handak lagi taulang-ulang. Apa nang ditaubati daripada hal perbuatan nang kada baik? Kada baik. Apa nang ditaubati? Gawian-gawian nang kada baik. Gawian apa? Gawian zahir dan gawian batin. Gawian zahir lawan gawian batin. Perbuatan zahir nang kada baik, tinggalkan. Perbuatan batin, batin nang dahulu katuju maadu domba, katuju adu asah, penyakit hati banar, hiri dengkinya, buang lakasi. Jangan ada lagi itu kalau bujur-bujur handak baik. Nah, handak baik. Buang, ngarannya taubat kalau. Nang dibuang itu nang kada baik dari perbuatan zahir maupun perbuatan batin. Nang katiga, meminta halal daripada semua musuh dan makhluk sehingga engkau tidak akan dituntut pada hari kiamat nanti. Nang pertama baniat, nang kedua taubat, nang katiga ikam minta halal. Minta halal daripada urang nang ikam sakiti. Baik menyakiti urang secara nyata maupun menyakiti urang secara sembunyi. Ikam harus minta halal dan minta ridha. Bila ikam kada menjalani itu, kada kawa kita suluk. Kaya apa itu kisahnya? Contoh nih, bagus banar. Inilah contoh, tahulah. Iya akibat, ingatlah kisah ada seorang ahli ibadah, ahli, Jul ai, ahli baibadah, Jul, mati hidup baibadah aja, tapi meninggal dalam keadaan celaka. Artinya napa? Dikubur dalam keadaan celaka. Kenapa? Setelah di hadapan Allah, seorang nang ahli ibadah ini tadi dituntut oleh Allah apa? Di sebuah pengadilan ditampaiakan, "Hei, urang nang ahli ibadah," jar Allah. Nang tukang catat saksinya siapa? Malaikat. Nang tukang catatnya malaikat. "Nih saksinya," jar Allah. "Nah, lihat nih saksinya nih. Perbuatan ikam jam sekian, jam sekian, ikam pernah menyakitakan urang." Menyakiti itu ada dua, pahamlah. Menyakitakan urang itu ada dua. Bisa menyakiti urang secara lahiriah, lahiriah itu secara fisik jurang, menampeleng urang kah. Nang lebih menyakitakan urang tuh tahulah, ikam menyambati urang, memfitnah urang, tuh luar biasa tahulah. Bahaya banar. Apa di hadapan Allah, maka ahli ibadah nih dikurangi ibadahnya. Datang pulang orang mengadu, "Ya Allah, inya ya Allah ai suah memfitnah ulun." "Nah," jar Allah, "ikam suah memfitnah inya?" "Iih, anu ya Allah ai, ambil ja ya Allah ai catatan ibadah ulun." Dijulung. Datang pulang seseorang, "Ya Allah, inya semalam ya Allah ai suah mendustai ulun, menyambat ini, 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 bejanji, tapi kada dikabulakannya." Sini, dikurangi pulang catatan ibadahnya. Sampai di satu ketika, urang ini habis amal ibadahnya, datanglah inya pulang kepada Allah. Seseorang ini datang kepada Allah, "Ya Allah, ulun menuntut nang ahli ibadah ini nih. Kenapa? Inya ya Allah ai semalam ini, ini lawan ulun. Inya ada utang lawan ulun di dunia." Nah, kaya apa jar Allah? "Ya Allah, ulun kadada lagi kawa membayarnya. Ibadah ulun catatannya sudah habis. Terus pang kaya apa? Kaini ja ya Allah ai. Ulun ambil ja dosanya sudah." Kada aneh dan kada anu kalo, kada asing kalo kisah ini lah. Rancak aja lo dikisahkan guru-guru lah. Pada akhirnya napa? Rugi di dalam akhirat. Ruginya di hadapan Allah. Padahal kisahnya baibadah. Kita kembali ke kitab. Lihat di kitab lah. Di kitab malam ini lihat. Meminta halal dari semua musuh, pahamlah. Musuh ini ada musuh nang ternyata, musuh nang nyata itu, Jul ai, misal kita bakalahi bahadapan, basualan bahadapan. Ada musuh tuh musuh sepanggal, pahamlah Jul, musuh sepanggal. Contoh kaini nah. Contoh kaini. Asit nih, Jul ai, kada tahu apa-apa, kasian nih. Bagawi pabrik aja. Ikam nih membanci Asit. Ikam ucir kisah fitnah macam-macam, menyambati Asit, Asitnya kada tahu. Tuh Jul ai nang ngalih. Bila ikam kada datang ka wadah inya, ikam dituntut kena di akhirat, pahamlah. Ada lagi penyakit nang paling ganal, contoh kaya ini nah lah. Ini contoh kaya ini nah. Jangan, kam tahulah jar lah. Padahal raba-raba nih. Padahal raba-raba nih. Kam tahulah jar. Tuh duit nang pakumpulan tuh jar. Duit anu tuh dimakannya. Bepander lawan urang. Urang nang mendangar tuh lebih daripada satu orang, dua, tiga atau ampat atau labih. Nang mana urang nang kawal bekisah nih, Jul ai, jadi saksi tahulah. Jadi saksi nih. Bila kita bekisah lawan urang, urang nang kita mendangarakan kisah kita itu akan jadi saksi kena. Kisahnya apa? Kam tahulah jar. Habis duit masigit tuh dihantupnya tuh. Habis-habis kaitu ja, misal. Lah, bekisah lawan urang, Tahu-tahu kadada. Bila ikam kada minta ampun, itu tebawa jua ai. Nah, itu inya utang nang kada nampak nih, nih. Nang disambat asid ikam sambat tadi kada tatahu kada. Tahu kada, kisahnya apa kada. Itu barikit. Barikit tabawa ikam tahulah. Ikam maninggal kena dituntut. Nah, makanya bila ikam bujur-bujur baik, ikam jangan memandang matang-matang ampun maaf. Wah, potongan iih haja pang ya lah. Tapi hal-hal nang handak berbuat baik tu kada cukup syaratnya lagi. Nang dahulu aja kita kada diminta halal, menambah tarus pulang hal nang hanyar. Kaya apa kapotongannya jua ai, ngalih jadi baiknya tahulah. Hati-hati. Aku yakin nah, jarku lah, bekisah nih, bekisah. Aku yakin nah, nang mencuntan limau ku tu kadanya lain pang pada Abah Higir tu saku. Tahu-tahu kada. Lalu aku nih kada minta maaf lawan Abah Higir nih. Nih, lawan Abah Higir kada minta maaf. Nah, nang ini kena nang dituntut urang di akhirat. Makanya kita disuruh nang katiga, kita meminta halal, minta ampun dan meminta maaf. Maka besambat hukumnya, hukum fikihnya. Abah Higir, aku minta maaf lawan ikam lah. Semalam aku udah duduk dan mendangarakan Asid, mendangarakan Ijul. Aku menyambat ikam mencuntan limau, Abah Higir, aku minta maaf. Hanyar lolos, paham lah? Gara-gara fitnah tadi nih. Jadi urang nang mati hidup disambat kaya Rasulullah, disambat ini, difitnah, ini kada lain pang. Maka kisah pasti, pasti anu kena. Padahal belum terjadi. Hakun badahulu menyambati urang. Paham lah? Inya akibat kepepintaran, kalalancaran bapandir. Kalalancaran bapandir inya, kada tahunya akan jadi bala buat inya. Hati-hati banar, tahulah. Makanya jar kitab napa? Lihati di situ, kalau aku menambah, ikam disuruh dahulu minta halal, minta ridha, daripada ikam menyambat, ikam memfitnah, ikam menghasut, dan urang nang pernah ikam sakiti. Bila kada itu, pengeramput sudah handak baik. Ramput. Nang keempat apa di situ, lihat. Hanyar ikam mempelajari ilmu syariat untuk dapat menunaikan segala perintah Allah, dan jika mempelajari ilmu akhirat nang dapat menjamin keselamatanmu di akhirat nanti. Jelaslah. Kuulangilah. Nyaman jelas nih belajar lah. Ini lawas parai. Ikam bila bujur-bujur handak baik, handak suluk nih, pertama beniat. Ini nang mamadahakan Imam Ghazali. Nang membimbing kita ni Imam Ghazali ini dalam kitab ini nah. Bujur-bujur beniat. Beniat itu handak baik. Artinya handak mencari selamat di hadapan Allah kena dari pengadilan akhirat, handak selamat. Mudah-mudahan terbawa kuitan, terbawa orang-orang nang baik. Niatlah, tanamakan itu. Nang kedua, taubat. Taubat ini baampih, kada lagi. Nang katiga, apa Jul? Meminta halal dari urang nang ikam sakiti. Meminta halal dari urang nang ikam sakiti. Siapa-siapa ikam sakiti. Baik ikam sakiti secara fisik maupun ikam sakiti secara batin, pahamlah. Ada jua nang disakiti ini kada mendangar kada. Surang nang kasana sebekisah. Nah, makanya ujar Sayyidina Umar tu lah. Sayyidina Umar nih mintuha Rasulullah ada menyampaikan, "Eh, jar Sayyidina Umar, urang bila urang baik tuh, bila aku salah, bila ikam bujur-bujur," jar Sayyidina Umar, "urang baik. Bila ikam tu lah urang baik, melihati aku salah, datangi aku. Jangan ikam menyambat ka urang. Amun ikam kesalahanku ikam kisahakan lawan urang, bebila aku baiknya," jar Sayyidina Umar. Bebila? Ikam ucir-ucir wadah urang. Ikam ampar-ampar wadah urang. Bebila aku baiknya, maka nang salah aku. Ikam tahu datangi aku, kalau ikam bujur-bujur saudaraku, jar Sayyidina Umar. Bila ikam kaitu kada, berarti ikam urang kafir, aku urang beiman. Oh, cocok ikam memandir ka urang. Nah, inya. Paham lah itu? Itu prinsip. Nang ketiga apa tadi? Kita meminta halal, minta rela, minta ridha bila menyakitakan urang secara zahir maupun batin. Minta ampun ai aku ya lah. Nang keempat apa? Lihat di situ bujur-bujur. Hanyar belajar ilmu. Kaitulah tulisannya lah. Kaitu kalu tah? Nang keempat, mempelajari ilmu syariat. Hanyar tulak belajar, ini nang tiga di atas itu belum ketuntungan. Belum beketuntungan lagi. Tobat kada. Ya lah? Meminta halal daripada nang kada baik kada pernah. Badahulu pulang nang keempat, kaya apa kisahnya nih? Kaya apa kisahnya? Hah? Ilmu nang dituntut gin dahulu, ujar Imam Ghazali, ilmu syariat. Paham lah ilmu syariat? Belajar itu beilmu syariat, ilmu fikih dulu. Pelajari, belajar ilmu udu kaya apa. Sebelum udu, ilmu mengenal banyu, banyu nang mustamal kaya apa, nang najis kaya apa, membuang najis kaya apa, nang kaya apa ukuran banyu, nintu dulu, kena belajar udu. Mun dahulu-dahulu belajar udu, basiah banyu gasan beudunya tu najis, kaya apa kisahnya? Basiah banyu nang diuduakan tu mustamal kaya apa? Basiah banyu nang diuduakan itu kada suci menyucikan kaya apa? Ngaran kada belajar kaya apa? Badahulu belajar udunya, banyunya dahulu. Banyunya dulu. Setelah kita belajar banyu, hanyar kita belajar najis. Oh, benajis, cara membuangnya kaya apa? Najis berat kaya apa? Najis pertengahan kaya apa? Najis ringan kaya apa? Kakanakan umur 2 tahun bila balum menyusu umanya, ini lalakian, bila balum menyusu umanya itu najis napa? Cara membuangnya kaya apa? Oh, bebinian pulang, walaupun inya balum 2 tahun, tapi kada makan nang lain selain makan daripada susu umanya, kaya apa membuangnya? Nang ini dahulu behimat dipelajari. Nang dituntut behimat nintu dulu jar kitab, jar Imam Ghazali. Hanyar belajar mencari ilmu selamat akhirat. Itu gin syaratnya tiga tadi dahulu. Ini kada, ya Allah. Sesambilan aja, sesambilan mabuk, sesambilan menuntut. Jaka bagus jua pang lah. Oh mah putungan tu kalah nang alim. Jaka kawa bebulang tu bebulang putungannya lah. Nah, itu pasan-pasan daripada Imam Ghazali rahimahullahu taala lawan kita. Mudah-mudahan nah, masuk di dalam pelajaran malam ini nah. Berniat memohon lawan Allah, mudah-mudahan diberi pertolongan oleh Allah, dijalanakan kawa memakai sehingga mengikut lawan Rasulullah. Itu jalannya. Hati-hati banarlah nang kusampaiakan, sifat penyakit hati, hati-hati, penyakit jahir hati-hati, jauhi. Mun handak baik tu lakasi, urusan lawan orang hati-hatilah, jangan ditambah, nang ada-ada aja gin dahulu, kada usah ditambah pulang. Kalau kada muat, kena pati membuat dosa aja behimat mati. Hati-hati dijaga behimat. Mudah-mudahan kita diselamatakan Allah. Nah, berataan. Ini ampat kesempurnaan bagi urang nang suluk. Lah, bagi urang nang suluk. Insya Allah kita sambung minggu akan datang, kita membaca pulang kitab tentang kematian. Kitab Daqaiqul Akhbar. Kita mengisahkan pulang. Hinggan mana sudah? Ini selama kita mengisahkan ini kada sedikit sudah saudara-saudari kita nang bulikan lah. Nang dipanggil Allah kada sedikit sudah. Kada sedikit urang nang dipanggil Allah. Mudah-mudahan kita ini berakat belajar kawa pertama-tama taubat sebelum mati. Taubatan qablal maut, bertaubat sebelum mati. Apa pulang doa kita? Allahumma inna hawwin alaina fi syakaratil maut. Mudah-mudahan diringanakan waktu syakaratul maut. Nah, kita sambung minggu tadi pulang. Jadi berkata ulama di dalam kitab ini, ini nang berkaitan dengan masalah urang nang handak meninggal. Fil khabari annahu yaji'u syaitan la'anahullahu fa yajlisu 'inda ra'sil 'abdi. Di dalam khabar, khabar hadis ini disebutakan, annahu yaji'u syaitan. Bila urang tu handak meninggal, jar kitab, handak sakaratul maut lah, annahu yaji'u syaitan, datanglah setan laknatullah, la'anahullah, setan laknatullah. Baapa setan ni datang? Ni bila urang handak meninggal tah. Kutub sudah handak meninggal. Nah, dijaga behimat nih. Makanya tumatan ini tuh jangan tapi dikulai ya gawian nang kada bagus tuh ya lah. Bila kita tuh mengulai, meumpati, katuju gawian nang kada bagus. Nang kada bagus apa tadi? Kada bagus secara zahir, kada bagus secara batin, paham lah. Nang kada bagus tuh jangan tapi digaduh supaya kita dijauhi daripada syaitan. Nang ditahakan kena, beapa setan nih, beapa? Fayajlisu inda ra'sil abdi. Setan ini duduk. Jadi bila ada orang tuh handak meninggal, setan tuh duduk, tahulah. Nah, makanya kadang-kadang bila ada handak meninggal tuh kita bacakan Yasin. Mun masih kawa pinanya lah. Nang pina kawa. Bilanya sudah kada kawa lagi, sudah kadada lagi dayanya, hanyar kita zikirakan, ajarakan zikir. Amun masih kawa aja inya, kita kiau, "Oi," jaka ibarat nih. "Ujul, menandu jalan aku, menandu aja Ijul ya lah." Nah, itu bacakan Yasin aja. Sitai, mun Ijul kaya itu kena. Lah, amun masih kawa aja dipanderi nih. Bacakan Yasin. Kenapa? Oh, sakalinya fayajlisu inda ra'sil abdi, setan tuh duduk di higanya. Beapa setan ini? Paham lah inya. Kubukakan lah. Setan-setan nang dimaksud itulah gawian-gawian kada baik surang selama sehat. Selama gawian-gawian surang selama sehat tuh nah, katuju manyambat urang, katuju minum, katuju mabuk, nah kada karuan dah. Itu waktu kita handak meninggal, inya tuh duduk di higa kita. Setannya tuh nah, duduk di higa kita. Indah bepisah, paham lah. Indah bepisah. Kada handak inya bepisah, kada handak. Duduk inya di higa kita. Kenapa jurang Ijul ni pina meninggal senyum-senyum aja, pina sanang aja handak meninggal. Oh, sakalinya setannya roknya handap banar di higa Julai. Oma Julai. Jadi jar setannya, aku indah bepisah lawan ikam, kam tuhuk menyawer aku nya Julai, kada handak ku. Oma Julai, montok macam-macam Julai potongan ini. Aku yang aja kada handak balih pada ikam tu pang. Nah, inya. Tahunya duduk di higa, paham lah. Adalah kitabnya ada. Kita baca malam ini nih. Fayaqulu lahu utruk hazad din faqul ila il, apa, faqul ilhain isnain hatta tanjua min hazihi syiddah. Bapa duduk setan ini? Hakun setan ini bepander. Bepander setan ini lawan hamba itu, apa jarnya? Apa jarnya ya? Hazad din faqul ilhaini isnaini hatta tanjua min hazihi syiddah. Ujar setan tuh, ha, ikam, bapa ikam hakun percaya Allah Ta'ala nang pangaramput nitu. Ikam selama hidup, ujar Allah kaini, ikam maka ikam maasi aku ja rancak. Ujar Allah, jangan kaini ikam gawi, itu aku kula ai, jar setan nang bawa ikam. Ujar Allah Ta'ala gawi, ikam indah, itu aku jua nang membawa. Nah, saat ini nih ikam handak mati ini nah ikam. Percaya Allah kah, percaya aku kah? Nah, ditawari oleh syaitan tu Julai. Ditawari, ini Julai lain iblis, setannya aja hanyar. Setan ini anak buah iblis. Nya pimpinan setan itu iblis. Ditawarinya oleh setan, ujar setan, "Eh, kula, kam semalam waktu di dunia, ujar Rasulullah kaini, ujar ulama kaini, ikam kada penggawi nang itu, itu aku membawa." Menurut aja. Ujar Allah kaya jangan, ujar Rasulullah jangan, disampaikan ulama jangan, gawi, jarku, jar Rasul, jar setan, ikam umpat aku gawi. Nah, kenapa ikam handak bepisah lawan aku? Maka tuhuk kita takumpul. Ya, tuhuk kita takumpul. Jadi Julai, kalau pang ada orang melajari kena, bila handak mati itu jar baca auzubillah aja banyak-banyak, kada kawa. Jangan baca auzubillah, bepander aja kada jelas lagi. Paham lah? Tumatan sehat ni nah, jangan tapi dikulai, Jul. Jangan tapi dikulai. Imbah pang jar urang nang kada baik-baik. Nah, di situlah ajarannya. Bila nang kada baik tu jangan tapi dikulai. Bila gawian urang tu katuju menggawi setan, jauhi aja kada apa. Mudah-mudahan kita selamat meninggal dulu. Biar aja kada mengawan nih. Nah, apa aja setan ini bersuara? Menyampaiakan nih. Han, ikam, ayo kaini ja, jar setan. Isnaini, Tuhan tu dua berarti. Kada, setan ai, jar lah. Tuhan tu satu. Satu aja Tuhan tu. Ikam ja setan muha kula nini. Rancak pang, ujar Allah kaini, ujar ikam kaini, kada badua lah Tuhan ni. Mana ikam umpat aku, kada ja setan, mana umpat Allah Ta'ala. Umpat aku kadang-kadang, tabanyak umpat aku pang ikam ni, jar Allah Ta'ala. Udah katik duduk di higa ni, Jul ai, duduk di kepala Jul ai, tahu lah. Nah, handak meninggal ni, nah, mendangarakan ja. Kita nang melihat, kita nang sehat ni melihat ai, biasa-biasa aja. Kada tahunya nang handak meninggal tu lagi perang. Lagi perang, paham lah. Bah, jar setan. Dua, kada. Isnain, dua, kada. Seikung aja setan ni. Bah, muha jua jar setan. Rancak pang dua jua ai. Mana umpat aku, tabanyak ni jar setan, umpat Allah Ta'ala. Kena umpat Allah Ta'ala, umpat aku, umpat aku, umpat Allah Ta'ala, tabanyak umpat aku pang ikam ni. Betangkar ni, ini betangkar ni, betangkar tarus. Nah, fa iza kanal amru kadzalika fal khatiru syadidun wal khaufun azim. Lalu fa iza kanal amru, limbah nang tuntung demikian itu adanya nih, maumpati bujukan setan nih, kadzalika fal khatir syadidun wal khaufu azim. Maka datang Jul ai kekhawatiran hati. Jadi kalau kita handak meninggal tuh khawatir banar. Khawatir nang mana? Khaufun azim, katakutanan. Wah, timbul dada nih, duk, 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 handak meninggal nih. Kenapa? Katakutanan. Apa setan nih mahaur tarus? Kita handak tenang dihaurinya. Nang didatangakan itu apa? Gawian surang nang kita sembunyikan, paham lah? Maka gawian kita nih lah, gawian manyalah, ditampaiakan urang liwar tatakutannya. Urang tu mencuntan lah, menipu, basasembunyian kalo. Lalu ada urang datang, "Eh," jar, "nang mencuntan situ ikam nih." "Kada," jar. Nah, jar urang kameranya. Liwar takutannya tuh. Liwar tatakutannya. Biarnya jagau kakanakannya menampaiakan, "Anu, kena kubari duit ikam lah." Takutan banar. Nang ini setan ini menampaiakan gawiannya selama hidup. Oma paning kepala dihaurinya tarus nah. Dihaurinya tarus oleh setan. Babila itu dikala sudah parak sakaratul maut. Terus solusinya kaya apa ini? Ayo tampulu ada umur. Tinggalakan nang kada baik. Amun kawan pang nang kada baik, pacangan mancarumusakan surang, jangan diumpati. Kada dikulainya lagi aku, kada papa. Kalau aku kada didatanginya kena aruhan, kada papa. Nang dicari apa tadi? Kita sakaratul maut dalam keadaan selamat, itu nang dicari. Kan kekarasan jar nang ini, kadanya kekarasan pang. Kadada, kada kekarasan, kada. Nah, fa alaika bil buka. Maka ikam pasti menangis. Ujar ulama, pasti ikam menangis. Kenapa? Ni nah, setan ni mahaur banar. Maka nang ditampaiakannya gawian surang nang kada baik, kada baik nintu ditampaiakannya. Waktu kita mencuntan ayam, urang kada tahu ayamnya nang dibawakannya. Eh, kula, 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 jar setan. Ini ayam cuntan, ingat lah ikam semalam. Nah, ayo. Nih, nih, nih. Nih ayam siapa gini? Ayam siapa gini? Ayo. Oh, katuju mahaur urang ini, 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 ini. Datang pulang. Eh, eh, jar setan. Eh, nyata. Padahakan lakinya nih. Nah, dibungkarnya tarus, paham lah? Dibungkarnya. Fa alaika bil buka, pasti ikam menangis, jar ulama. Mendengar ini menangis ikam, karena setan ini mahaur tarus. Nah, wat tadarru'i, dan ikam berdoa. Nah, wa ihya'il lail. Sungguh-sungguh, baapa garang mahidupakan malam. Bikasratir ruku', dengan banyaknya ruku'. Was sujud, dan sujud. Hatta tanjuwa min azabillahi ta'ala, sampai ikam dapat apa, selamat dari siksa Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa su'ila Abu Hanifah, "Ayyu dzambin akhwafu bisalabil iman?" Urang pernah betakun lawan Imam Abu Hanifah, masalah apa, dusa apa jurang, dzambin, akhwafu bi salabil iman, dosa apa wahai Abu Hanifah nang paling ditakutanakan waktu mencabut nyawa kena? Wahai Abu Hanifah, jar urang betakun, dosa apa wahai Abu Hanifah nang paling ditakutanakan urang kena di waktu handak sakaratul maut tuh, apa dosa nang mana-mana? Ujar Abu Hanifah, di antaranya nih, qala tarkus syukri alal iman. Ikam kada bersyukur atas iman. Iman tu banyak, anam. Ikam kada bersyukur adanya Allah, ikam kada bersyukur datangnya Rasulullah, ikam kada bersyukur datangnya kitab Allah, ikam kada mempercayai seolah kada percaya lawan hari kiamat. Itu ikam. Limbah pang pulang apa? Wa tarku khauful khatimah. Apa itu? Kada takutan dengan tuha. Kada takutan. Wa tarku khaufil khatimah. Ikam kada takutan bahwa ikam tu sudah tuha, ikam kada takutan. Kada merasakah, ujar apa, Imam Abu Hanifah, bahwa ikam tu sudah tuha, ikam tu sudah beumur, tapi ikam kada takutan. Maksiat aja digawi, maksiat zahir, maksiat batin. Maksiat zahir sudahnya, membanci, memusuhi sudah, menjalimi urang sudahnya, menjalimi dengan zahir sudah, menjalimi dengan perkataan fitnah sudah, padahal diri tuha. Tuha sudah, jar Imam Abu Hanifah. Tuha ikam, kanapa ikam pina kada takutan? Nah, inya wa tarku khaufil khatimah, pina kada sadar lawan diri tu sudah tuha, kada sadar aja masih. Wa zulmul ibad, ikam banyak menzalimi para hamba Allah. Tiga ni nah. Ini nah jar Imam Abu Hanifah bahaya banar nah. Bakaitan kalo kitab tadi. Ikam bahaya banar bila ikam handak meninggal sudah. Ikam banyak menjalimi urang, baik menzalimi secara zahir maupun secara nyata dan kada nyata. Ikam gawi. Imbah itu ikam kada sadar bahwa diri itu tuha. Artinya napa? Kada sadar surang tu nang akan mati, umur sudah tuha parak mati, tapi nang digawi itu nang kada baik aja tarus. Iih aja pang, ngalih ai lah, kaitu nah. Nang katiga apa? Ikam kada basyukur, kurang tarus ikam. Makanya ikam merasa kekurangan itulah ikam, ikam merasa ikam kurang terhormat. Oh, kalah hormat aku, ikam hasut urang supaya urang menghormat urang ikam. Ikam lihat urang kada suka lawan ikam ini, bausaha ikam supaya urang suka lawan ikam. Samuaan jar Allah ikam di belakangku tarus, kada tujuan ka aku kada. Tiga nini nah jar Imam Abu Hanifah ikam jaga. Nah, fa inna man kana fi qalbihi, maka sesungguhnya siapa aja nang ada di hatinya, apa di hatinya? Hazihi khisalus salasah, nang tiga buting nang ini, Jul, barang siapa jar Imam Abu Hanifah, terdapat tiga hal, tiga hal ini nah ada di hatinya lah. Fal aghlab annahu yakhruju minad dunya kafiran illa man adrakathu sa'adah. Maka sesungguhnya, jar Imam Abu Hanifah, fa inna man kana fi qalbihi hazihi, siapa nang ada di dalam hatinya penyakit ini tadi, al-khisalus salasah, tiga perkara ini, fal aghlab annahu yakhruju minad dunya kafiran, maka orang ini lebih besar kena meninggalnya dalam apa, dari dunia ini dalam keadaan kafir. Illa man adrakathu as-sa'adah, kecuali orang nang kondisi bahagia dapat menyusul dirinya. Pahamlah, kecuali orang nang disakit-sakitinya itu nah kawa sudah menyusul inya dalam keadaan hanyar inya ada ampunan, kecuali diampuni, kaitu nah. Kecuali diampuni. Nah, wa yuqalu asyaddu hallil mait, dan dikatakan kisah daripada nang paling hebat kena urang nang handak manjadi jenazah itu apa? Hallal atasyi wa ihraqil kabidi. Urang nang handak maninggal itu sakalinya nang paling luar biasa haus lawan hati ini panas. Haus banar. Nang mana dalam kitab lain meriwayatakan, bila urang tu handak meninggal, hausnya itu jaka ibarat ditumpahakan banyu di lautan tu nah. Banyu di lautan tu ditumpahakan, iya kada menghilangkan kehausannya, saking hausnya. Waktu urang handak meninggal, liwar hausnya. Andai kata ditumpahakan banyu di lautan tu jua kada menghilangakan lagi kehausannya. Itu urang handak meninggal tahulah. Kehausan tadi. Katiya kada bekisah aja nang sudah meninggal tu ja. Nyata ya kada bekisah, inya sudah meninggal. Cuman kitab nang mana aja mengisahkan urang handak meninggal tu kehausan. Terus pang adalah jalannya supaya jangan haus nih. Handak meninggal tu jangan haus. Banyak aja basah bibirnya nih. Paham lah? Basah, senyum pulang. Handak banar kita kaitulah. Ya kalo, meninggal kada kehausan, apa jalannya? Ujar ulama ada menyampaiakan, belatih ai tumat ini, belajar ai tumat ini. Apa nang digawi selain amaliyah nang dibaca? Buang sifat rakus di dalam hati. Itu nang beulah haus tahulah. Karena urang haus dah handak meninggal itunya hukum, karenanya selama di dunia, ya Allah, jaka kawa habis gawian urang tu diraupnya gasan inya aja. Limbah dibagi, Jul ai, duit caleg tu habis, inya aja mahangkupnya, Jul ai, nang lain kada sing dapatan. Kada handak bebagi. Hantupnya suangan, rakus kada. Urang itu kena bilanya handak maninggal kahausan tahulah. Bila urang tu hidup tu rakus, artinya tu napa? Kada basyukur lawan nikmat nang ada ni, nah kada disyukuri. Kurang aja tarus, kurang aja tarus. Di situ kena. Di situ inya kena. Dan ulama nang lain menyampaiakan apa, hartanya banyak tapi kada, tapi katuju bersedekah. Bersedekah kada katuju. Liwar pangisitnya. Kada titik banyu diganggam jar urang. Tuh amalannya. Lah, haus dan panas hati. Panas banar. Hati itu panas. Fa fi dzalikal waqti yajidu syaitan fursatan min naz'i imanil mu'mini li syiddati atasyihi fi dzalikal waqti. Maka di waktu itulah lalu setan tu beparak, beparak. Beapa setan ini beparak? Handak mahaur iman urang ini. Beparak setan. Handak mahauri iman nang ini tadi supaya inya mati dalam keadaan kafir, katuju setan. Kenapa? Li syiddati atasyihi fi dzalikal waqti. Karena di waktu itu urang nang handak meninggal ini haus, di situlah setan mengambil kesempatan. Nah, jadi jaku tadi napa? Tolong ai tumatan sehat nih nah. Hilangakan sifat rakus tu ya lah. Engken pangisit tu dibuang, jangan dipalihara supaya kada terganggu. Jadi kena setannya kada beparak kaitu nah. Nah, di situlah setan tu lalu beparak. Apa jar setan? Di mana inya duduk? Fayaji'u syaitan inda ra'sihi ma'ahu qadahu ma'in minal jamidi fayuharriku qadaha lahu. Setan itu duduk di parak kepala. Ya, aku kisahkan tadi. Bakaitan kada kitab nih? Nah, lawan kitab tadi. Beapa setan ini duduk? Dilihatnya urang ini kehausan, lalu inya membawa segalas banyu baisi es batu. Rupanya setan ini bisi kulkas jua. Nah, bisi kulkas jua rupanya. Artinya kada pahamnya tuh banyu nang dingin. Kan urang kehausan tuh nah jar setan. Nah, nampai, "Eh, kula," ya lah. Jadi kaya apa supaya jangan terganggu? Ya tumatan ini am jangan datang inya. Nah, menampaiakan uma hartan haus ditawarakan urang banyu. Setan yang menawarakan lah. Diapanya pulang oleh setan ini? Minal jamidi fayuharrikul, apa, fayuharrikul qadaha lahu, digarak-garakakannya pulang galasnya. Nah, digarak-garakakannya nah di hadapan orang itu, digarakakannya oleh setannya nah, jar setan, oh kula kehausan lah, ini banyu. Kada aku setan ai jar. Koler aku, bila aku minum banyu ikam, celaka aku. Oh, jar setan. Ah, wah pula lah. Dulu pang, ya lah. Lambat menawarakan aja aku, ya lah. Juta selesai. Wah, ramput aja setan. Setan ditawakannya oleh setan. Nah, apa nenek? Fayaqulul mu'minu a'zini minal ma'i wa la yadri annahu syaitan. Lalu orang itu beriman, orang beriman tu bepandir. Orang beriman dah bepandir, fayaqulul mu'min a'zini a'tini minal ma'i wa la yadri wa yadri annahu syaitan. Orang beriman itu, orang beriman tu bepandir, bari aja aku banyu, tapi inya kada tahu bahwasanya nang datang tu setan. Kalau orang beriman, sini jar orang beriman, tapi inya kada tahu itu setan. Kenapa? Ngaran kada tuhuk bekawan setan, jadi kada pinandu. Setannya kada pinandu, surang kada pinandu karena kada tuhuk bekawan, kada suah betamu jul kaya apa? Kada suah betamu, amun nang tuhuk bekawan tu kan pinandu. Oh, setan ini nah. Nah, orang nang beiman sini ditawarakan banyu. Kenapa? Karena orang beiman kada tahu bahwa itu setan, kada tahu. Kada tahu. Nah, fayaqulu lahu qul la sani'a li, apa? Fayaqulu lahu qul la sani'a lil alami hatta u'tiyaka. Lalu urang ini bepandir, ujar setan, fayaqulu lahu qul la sani'a lil alami hatta u'tiyaka. Aja setan katakan, kada zat mencipta bagi alam. Gasan urang beiman nih. Hanya kujulung banyu nih. Gasan urang beiman. Artinya kalau ikam bujur percaya kepada Allah, kada kepada aku, katakan bahwa ikam hanya beriman kepada Allah. Nah, akhirnya dikatakannya, ngar beiman. Aku percaya hanya kepada Allah. Dijulung setan jua, nah iya meninggal dalam ampih haus karena jadi setan ini tertipu jua. Dalam hati handak menggoda, pas dikinumnya bujuran. Kenapa? Ujarnya, aku hanya percaya kepada Allah. Ini orang nang beiman. Orang nang beiman. Ampih inya haus. Jadi setan tadi handak menjerumusakan, meumpani banyu, dapatnya orang beiman, kinumnya jua tapi tetap percayanya kepada Allah. Nah, itu nah. Tsumma yaji'u syaitan ila maudhi'i qadamaihi wa yuharrikul qadha lahu. Lalu setan tu datang pulang di antara dua batisnya. Digarakakan setan pulang galas di situ lawan orang nang kada beiman nih. Nah, ujar urang nang beiman, fayaqulul mu'minu a'tini minal ma'i. Lakasi nah bari banyu itu lawan aku, aku kehausan. Fayaqulu qul kadzabtur rasul alaihi salam hatta u'tiyaka minhu. Apa jar setan? Aku hakun ai manjulung banyu nini. Tapi ikam besumpah dahulu bahwa kada percaya lawan Rasulullah. Jadi jar handak nginum otan. Kaitu akhirlah. Banyak banar tatawaran. Julung sini banyu tu nah. Jadi ujar setan, hakun ai aku membari, menjulung banyu nini nah. Tapi katakan dahulu bahwa ikam kada percaya lawan Rasulullah. Manyahut ai nang munafik ni handak meninggal. Kada aku setan ai. Minta maaf aja. Amun ikam menyuruh aku, setan ai, supaya kada percaya lawan Rasulullah, kada. Bah, setan. Kula ai lah. Semalam pang. Jar Rasulullah jangan digawi, jar Rasulullah gawi, ikam jangan. Orang nang bersalawat jakanya nyaringan ikam abut. Ayo. Wah, macam-macam ini jar setan. Ditatawakannya tarus oleh setan, di situlah hati itu panas, paham lah. Ini handak meninggal nih. Nah, inya. Nah, buat orang nang beiman pang, lalu limbahnya manginum ninto, bawa barang aja sudah. Setan ai kada apa, jar Rasulullah tu bujur ja, aku dulu tuhuk aja. Julungnya lah setan banyunya. Pada akhirnya napa? Fayakhruju minad dunya kafiran, na'udzubillah. Lalu keluarlah, meninggallah ia dalam keadaan kafir. Mudah-mudahan Allah melindungi kita lah. Jadi mudah-mudahan jadi taguran lah lawan kita. Artinya hal nang menyebabakan tumatan kita sakaratul maut selamat dan kadanya itu gawian surang di dunia ni jua nah. Jadi tampulu kita masih ada umur, ampih. Bila merasa itu salah lawan urang, arti urang tu selain diri kita, urang lah, apa jar kitab? Amun handak selamat jua. Amun handak selamat jua. Nang kita cari, nang kita harap apa? Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Itu nang kita harap berataan lah. Kawa kita kena mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Berharap jua kita mudah-mudahan dikala kita sakaratul maut kena dijauhkan dan ditolong oleh Allah daripada godaan-godaan syaitan nang terkutuk. Jalannya kaya apa? Mun kita berdoa aja behimat kada kawa jua. Dijalanakan tumat ini. Dijalanakan. Jadi nang kahausan meninggal pina kahausan. Apa tadi? Yalah. Jangan terlalu rakus di dunia. Uma jaka ibarat itu kada handak babagi rejaki tadi lawan urang kada. Bah, mun aku kada dahulu nih jar. Habis banih sana kini ya jamu nukar ini jar. Nah. Nih anu kena nih jamunya aku tuh pang mengapungnya. Nah, pulang rakus. Kalau kehausan meninggal kena ya lah. Rejaki itu ada nang menantuakan, Allah tuh bisa aja sudah mengaturakan nya situ gin. Nang kedua pulang napa? Jangan engken. Di dalam hidup jangan engken. Bababari basedekah tu pulang, jangan pulang batujuan. Sudah-sudah ai, nang penting dikeluarakan. Itu salah satu amaliyah lah. Amaliyah nang terbaca tu terbaca sudah. Mudah-mudahan jadi ilmu nang bermanfaat nah lawan kita berataan. Kita berharap lawan Allah, mudah-mudahan kita dipanjangkan umur oleh Allah. Kita berniat handak pulang beribadah dengan cara menuntut ilmu pulang. Mudah-mudahan apa nang disampaikan malam ini menjadi taguran atau petunjuk gasan kita supaya kita menghindar daripada nang kada baik, menggawi nang baik, meumpati cara Rasulullah. Harapan kita mudah-mudahan kita berjumpa lawan Rasulullah, meninggal kita dalam keadaan selamat dunia dan akhirat. Minta maaf, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.